lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadag iti napalpalabas ngal daw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadag iti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailingad iti nagan a Sander at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilingad naklaangan iti nagan a Sander. Taga La Unionak ket baro akpaylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak idi agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, husto ko manday ta pa naging inumbaw, Sander. Manon nga aldawa kasta ka anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang ti amok apamuspusan. Tap na makalipat ha. Di mo kumamat papasan ti bakim, anak ko. Si kantumit laeng ti agbadin anak kakaasi. No kastalat tandar aramidem. Unay mat ngaminan ti kastoy agasat ko. Lalabit asana da kayo kinirowena ti para iti tungkal maysa. Iso nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya laon ay ngamin ayat tinagkurangak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Itid ka mat amin kan ko na. Mag-atang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngamlino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan tinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day di a babae. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklon ti kasto yung inaramid na kanyak. Pirukak ni Rowena, kanday di a lalaki. Tapal sakita. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta pa naging inumbo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta, makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae, ngem iti dayjay a Rowena. Imbagman tanapan nagtrabaho di anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak, tanakarubot matan, mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na, masyanak una iti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kankwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang, tapno na an-anayan ti panagasawa da. Angam kastikit din ti naramid ni Rowena. Wen nga rod Ay, tinasayat nga aramiden ta. Di ta maumamang palpalagi piti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramiden na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na nukasyay amabarte. Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaeday di ababae. No nagkalaysadan kin ni Sander. Sa bagay, adam nga rod pagsayaatan na. Ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Ha?
Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. Api nagkwartaan na laang ti anak ta, ken liniputan na pay. Pudno, adi kan umin-inom iti arak, Sander. Angam di kan sametin mangmangan gapo iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka na nakaw. Saan akas tatisigod apang magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kiniruwen. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsan alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan yung matan. Sanda. Awanan tirason pa'y tatlo lagi pan tayo titawa pimanawan. Panipon ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuwanan dito balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat siya. Takas tamat karamida. Ang sayang matdag ijay anak ko. Kan may sa kwartang matlaang tinaigat-gatang kadag ijay. Uray pa'y nanang. Basta tong pala nyo latta ko man nagiting bagak. Isa na bali. Masukatan tumatla da kita. Gumatang tayo to iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat yung amin nanda kita. Iti kasta, mamimpinsanan ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka di timan madlaw mo ko ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mat lakay. Panagpunak ka nagsublin iti sigod ti anak na. Kanayo na na naragsak. Makikindanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawid ay. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaikit din Kan kanayon ko makita na kaisam. Tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, husto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay ti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti isiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena nga iso ti mang parparagsak iti anak talakay. Ay, dahita tijak masungbatan bakay. Ang nukastaman bilang ay nagsaya atan nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumot laeng. Nubilang pudno man ti atap ta. Nga addan baro akaayan-ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Ay, sa bagay mo't kindi Ay, sapay ko mga road, tapod nung adan kaayan-ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Dumanon ko nam anak ko. O nanang, kaya't kung ikalay sa ni Gina, isa dumanon tayo. Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid. Kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon tagkalay sa kayaw. Wen nga road, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusip, agtagtagainap kan sa anak ko. Ninanang may, sa anak nga agtagtagainap laang. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalay sa kamin ka ni Gina, iti kabitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kaayan ayat mo. Wala nang. Taga-kabangi ba nga barangay? Agtrab-trabaho iti may sa transient house ija ili. Ang nabiit kayon sapay mo't anagam mo anak ko. Kan may sa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo anagkita kayon iti personal.
Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang. Tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay nga anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan matkat apasalit ti mga asawa. Am-amum pa'y kumaan na saya at dahi a babae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalamas na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanong takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ba din ni Gina? Nay, ay saan ba tanak ko? Apay, awan ka di iti sila Jo. Amangan mo't no aday ti kusina, wano iti banyaw. Awan, sinapol kon iti unag ti balaysak bay arimuarak. Awan na talaga. Ay kat napanan ng arutan ngay. Alangan mo't arimorlatan na saan ang nagpakaadakan ka. Aguray ka. Papayakas tati lang ang anak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling pag ngayon dagiti kaus na. Awan pa yung tisling pag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya? Agraman ti suot ko edi rabi asing-sing. Kantay nyinyinaan arilok. Awanan. Anya? Unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta bakit? Iska amur magayam. Kampay iday, makikalay sa. Gayam, takawan na ti anak ta. Tiawanan pa'y na babae. Ay, wan nga rod lakay. Kasanumat ngamin, darasudos ti anak ta. Binagaak itin, ngamdimat dimag. Anya ngay ita. Mas ka na matiliw da dya, Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay? Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Unay mo lang aroon ti gagasat ti anak tayak. Naglakan to man ngagtaltal ka dagiti babae. Ay, gaputan na pintas. Sigay, ha, apa? Jakman amukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanan. Ay, kati sumat ati makuna awiknis na bakit? Ha, kita ti anak mo. Andaman na niya nga gininom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manungaal daw ti aramitin na. Ay, bayan tapay laang lakay. Sigurado ang nasakit tinakam na. Iso akas tamanan ti tiyan na. Wala. Barang may liwliwag ng tumilang nga dagos, tinaramid ni Gina kang kwada. Bakit? Ano sa mapalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas, saan na nagawawid iti dua nga alta kung dua rabi eh. Hindi nagawid, adayin sang puwen na babae. Ita, sa bali man na babae, Jesus Mariosep. Saan na may parbang ter aramitan dyanak mau. No namin anukon a binagpakaan lakay. Ngam awansan at talaga tidenggan na. Ay, di ka maumuma mang bagbaga ah. Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumat laang ti anak ta. Makaamiris daw, into naladawan ti amain. Ha? Anya ti kayat mo asawan milyaw. Anya nga ti amom. No makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agdodoma babae apakinanaigan na. Ha? Ay sus iyad adayong kadiapo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Yan may isa. Kamangan ki di may no adas asawa dagita babae. Inton kwan da ito manin anak tati nakakaasay. Nagbabawin taw. Hanggang naladaw ton ti amin. Iso abagbagam ni Sander.
nagkasangbiag ko tintad no akalakamak. Ta gusto bayan nga uray no pakatayak. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyaktay inka inwaksi. Ano tayo siya? Kasla dagsang sangit dito sa ano na nga tayo. Ano parpar mataklan? Ito lang ko kinintimag na ta. Makaawid ako. Insukat nakti sa bali. Nagturong ka akin kumpari. Talagang dagsang sangit Kasla masasidag. Kasla di na malabsa ka waiting shed. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, daka dito waiting shed dito. Kasto nga oras, Siya na tinagan ko, Uncle. Imba, dito'y tinangampun kanya. Ngamin, di nakanon kayat. Ngamin, agdan anak da. Ang mga no kaya't dagnampunan, Uncle. Awan ngamin na mo kapapanan. Agsingsing puta. Promise, basta lakit yata pag nada. Ako Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing puta. Promise, ado dagiti ang mukatrabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sander! Nakayo mo na na. Apaya kasta tila ngayon. Kas kailan makaungungit. Ay naanak ko, ang parbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Ambom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nangyawid kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niya. Kabayatan ti panagnak nga gawid di rabi Nakitak ni Shanaya ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasi nga ampun nagkanong. Taimbate ka no tinangampun kan ko ana. Isungoy nyawit kon. Ninanang man. Advance talaga ti panunot yun. Ala, sumura ka ko ti trabaho. Da kayo pala ti makaam mo, kani Shanaya. Kaasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pala dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko, tapno jak maladaw nanang. Sige nga ro, danak ko. Agan-anad ka. Sa paam ti agawid inton malam, tagigiddan tayon ton amang rabi Una nang. Uno muna kay tulatan namang rabi Amangan no maladawak nga gawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shanaya. Imbag hamon lakay. Amo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadag iti tawa, ken amo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadag iti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-mano ti ubing akas ken kwa na bakay. Kaduan nga ubing itang, kaday talag silpon ti kukwenda. Di da pa'y kamaibaonen ta nakatutok da kadag iti gadgets da. Un nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shanaya kadag iti ubing ita. Ay, huwag gayam. Anya nga ti plano ni Sander ken ni Shanaya. Apay talaga nga ampunan na. Kastamot ti kuna na lakay. Pagadalem nanto kano, inton umay apa nagsisirag. Kaya nasaya at no kasta. Awan ti dakes na no agnagadin dito balay. Nagagatmat. Imbaglakad kadwata mo dito balay no kwa. Day talaang no danto di umay mangsukon keng kwa na. Panagkunak kat saan ang mapasamak day talakay. Ngamen, sigun ka dagiti istorya ni Shanaya. Inampun ka no dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimat ka no ti pampamay andakan kwa na.
Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sake. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Dayta tijak ammo lakay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Addan tumatan kin ni Sianaya dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi ng tayan ko. Ang damot ulas ko. Adag dito'y waiting shed. Ni Sianaya tinakaturog iti abay ko. Nalaos ti Bartek ko. Imbaglakid din. Takinabalak pa iti dimanon dito waiting shed. Sianaya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Bartek, Uncle? Apay nga da ka dito eh. Imay nilolo ka nor itay iji balay. Imbaga na ti kadam dito yung waiting shed, Bartek. Saan ka mat amabagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ulas mo. Didak kayat ang palubusan da lolo kan lola. Impilit ko timay dito eh. Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging ganay turog kumatan iti abay mo. Sianaya. Saan ka na Bartek, Uncle? Uwan. Sanan. Ngala, agawid ta nga rodan ay iti balay. Iti niya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Sianaya? Ay, ang mga nakaturogan. Naya? Nakariing ka pa eh? Sianaya? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Sianaya! Nanganto ti gurigur na! Umay kayo adagos dito eh! Aywan, mabitlangan ako. Mga laklaang iti banyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panang bantay na kan ka ijay waiting shed. Iti nabarbartag ka, Sandar. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka matasigod akastaan? Panagkunak kat blessing ni Sianaya kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idyamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolam. Kan saan mo kumamat akanayunan. Si kamat laang ti agbalinto ang nakakaasi. No kastalatan ti aramidam anak ko. Saan laang anasingpet. Nagagat, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubin ni Sianaya. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apoday chay nga ubin. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti pandarabay tayo kankwana. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid ang nakin ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ikan iti ulas mo no kasya nabarbartag ka. Itimplaan na ka iti kape, pakanan na ka, kaidaan na ka pa'y nga uray na sangsanger ka. Panagkunak at imbilang na kan kasamana. Iso nga ibilang mo ko mga rudan kas anak mo ni Sianaya. Una nang, ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurno nga para iti panagadal ni Sianaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa managlabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Sianaya. Kasta amatan iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nanguna, ket agadal to ni Sianaya. Masapol asaganak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kankwana. Ay na, maragsak anak ang makangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong ni kinitatang mo. Ang
Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Kat una. Okay lang kanya. Kayan pakaragsakak unay, no kaya't nangagbalin adadin. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangay aywan mo kanyak. Nang rona no kasjing agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na siya naya, anak ko. Sabi ko ma, kasaan kayo nga agbarbartak? Un, saanan? Ikarik dahi anak ko. Saan ako nga agbarbartek? Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong tayo iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, punakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, nagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing padak, agadalak analain, itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaing ti Daddy. Ket numan bilang alaundak to dagiti pudpud no a pamilya, agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumat, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti pudermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan naberukan mi. Nagpa-advise kami iti maysang abogado, kat inpagnak dagiti kasapulan a papeles, para iti pan naka-transfer ti apelyedo ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpud no nga anak ko. Maragsakanak, ngamin, itilikudan dagiti naglabasak, adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi kat awanan torong ti biag ko, ngem nagbiddutak, gapo ta ididimteng ni Shanaya, nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Kat ita, madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Kat iti mabiit, agdibon daytoy. Kaya't ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibona. Daytoy man ti padas ko ajak topolos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya kat maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda kat adda talaga ti usaran ti Apo, tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat dito'y abiyag, adu dagiti panubok a mapasaran tayo. Ngem adda kat adalat ta ti aramatan ti Apo, tapno maiparikna na tinalaos a panagayat na kada tayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapo kadagiti nakirelasyonam, ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shanaya. Alakastan pagayam Sander, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adungdungag. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Maysa manen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga inta ikanbiag ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga William. Namsakbay na makablaawan man pay da Ma'am Ilocana sa Amerika ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamutan ken ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiat, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagadan, Roda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdangdangeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, hintay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko launay, apaidrama to'y padas ko, amakunak anang kompleto ita iti kinatao. Agtawanak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat, ngam awan na talgad at trabaho, dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo, no apay nga inpaampon dagiti dadakkal mi, dagiti dadduma akakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasingad kami iti may kapat akabsat ko. Isu ni Manang Irene, ngam nasdaawak iti may nga aldaw, gaputa iti agriingak awanan daytoy. Manipod idi awanan ti sabali akid daw ko, no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana, sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ay, nagsakit matan ti likod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya da ito eh. Ibalan ka din da ito eh. Ah, ay uwan manong. Ibal lang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman day ta aeroplano aday ta manong. Ay naibal lang mo day tan. Nadadaal matlaangan. Isupay anak kawara dita. Hep, hep, hep! Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang day ta nga ay ayam ta papanawan da kayo iti amayo diti balay. Apay ka di, mama. Kitaan nyo, nadadaan to pa yun. Kitaan nyo, aglat-latin, hindi kinabayag na, dito'y kabinet. Ay, basta, di yung pag-ibiyangan day ta kunak manan. Bayaan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang iti baro a kabinet. Nagalas mo't akitaan no ikabil dita day ta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yan. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan yung kami nabuy-buyangan ah? Ha? Day ta, di bagbagak kada kayo. Sana ka po ta makagatgatan kayo katagitingingin na naghamit dito balay kat kastante aramitin niyo.
Basta ibon lang yulatan na kita daan na kagawaan. Saan mo nakasta pa? Kastoy nga may. Oo, nuad na bang ibon lang kada kayo iti daytoy. Di yun gamdan ti aghawid dito balay. Lipatan dakmatan, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumad namin patpatsyat. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti dayta nga ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni Lolo ti kabsat ni Papa. Dahil tati saan na nga mo. Ngamin, adda ka no idibak na nga balong agpursonada kani manang na nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako dahil di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Manay po di nan pulos nakita pa ni manang Irene. Panag ko ng mama. Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita. Abangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitili matawan ngam iti amayo. Isumot lagayam, adi na kayat nga ibalan da diyang ay ayam. Ngamin, inted da diyay ti kabsat na. Wan, ngamin, dayjay laang ti remembrance na iti manang na. Apay nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo amadakdakama ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang muray no sana madakdakama tinaga ni manang Irene. Amuklatan nga wantal daw asaan na malagip ti kamsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Amangan numabalin tayo ang mabirokan, babaan ni ti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunod ko matanday ta. Mabalinti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay matamot ti apelyedo na. Iso ang medyo narikan. Kan may sa, sigurado bakit matan ni Auntie Irene. Amangan no awan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot abirukan ni Papa. Wano dagiti daddo mapay akakabsat na? Wan nga rod, mama. Ay, jak man amo. No daddo mapampanunot ko pa'y din. Nga amangan no natay matag. Amangan no kas tamot laang ti aday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni Papa. Kan may sa nabayagan dahi di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan mo't dagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, adoy kitaan. Nan, kitaat man. Di mo't ni Papa day ta idi ubing pay? Wan nagpaiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tanti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na itati ikabil ta. Amangan no saan mailasin ni manang na. Kuma, birbirukan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinaginad tayo. Birukan na kadimat. Saan siguro, manong? Anya? Nataltal na nga mintibiyag ko no awan ka. Kastagayam, Nay ko! Siyempre, joke lang si kamo. No si kati mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos, kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, addabangs ko at 2 inches. No, apay mat nga minada kayo, babae. No, maporporin kayo. Agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din manong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. O anya, kasano ngay? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani manang Irene iti Facebook.
Awan mat nga rod, mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan mat nakita mi. Inyaramidan min iti Facebook ni papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaengan tasaan tayo pa nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga noas asahan na tayo ginding. Ni, adda umaw-awag. Sino nga taga ito Ha? Sino nga ito? Sige, sumbatan mo na. Ha? Agoray ka. Saan ko nga account tinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa dito Sumbatan mo na, darasam. Ne, anya ngay dayta. Kaya't yung asawan. Ni Manang Irene ka din dayta. Wait. Ating na kayo tasong bata ko. Mama, di kayo natagari okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay nakaslang nervyos ak matan. Relax, Mama. Saan mat ada kayo tikapsat na Anay ko. Apay nga agkadil kayo ngay. Pudno mat. Saan ka di? Kabababadalaan ka no itibas. Sino ngay tikadwana? Manong. Uy, Dayan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin ni Papa. Ay nga nakaragrag sa kak, Manong. Luan ni ragsak da ito. Sus! Kamat. Agsangsangit ka. Katawan pa matlaan. Ay na. Tita, makasangit matan ni Mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngay mo ti sana makasangit? Manong, nasurok ka 40 years adi na nagkita kin ni Papa. Ha? Aday tanan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa Manong. Dayan, Daniel. Manang Sandra. Ating ko. Nice meeting you, Sandra. Kastamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra. Agmano at tita. Manong, kita mo. Agkakaingas daunay kini Papa. Wan nga ro dating. Si kakadi ti asawa ni William. Wan manang. Siya nga rod. Ay na. Manang Irene. Kaat dagito iti anak ito. Wan manang. Ay na. Nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaing ingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan agong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na nakita kayo padlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga gina. Di kay man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nakimisa. Wan. Anyaya ti aldaw ita. Lunes ba tita? Apay, adda ka di misa ita. Kwa, Jay. Kanapay akaslaad dat tao, di taruar ti balay. Kwa, Papa. Kasi ngamin. Ada sinukon mi ijay terminal. Terminal? Asino kumangay ba? Ti sinukon nyo?
Wa papa. Agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Asday, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa lang ita. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawan na kayo pa dito ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko nama, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laan ka, di papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, auntie. William! Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene, kunam, dayan. Wan ating ko. Siyak nga roon ni Manang mo, Irene. Manang Irene, sikatin ngagpaiso. Wan, ay na kita ti siting iti baba ti makannawan na mata. Diyos ko. Sika ngagpaiso, Manang Irene. Kasano anakadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Oh, Diyos ko. Hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bipiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak ta nagkita tamat langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lakon itatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abano, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agbutangak, amangan no ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay ayatan. Naimbaglaangan, tanamam muna idi ni Papa. Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, nasaya at met nga no kasta. Ay na, kasla sa anak payla ang amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit-kita ken makasarsarita kaitan, Manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ading ko. Naggagadabiman anang sapsapol kanya iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da, no di kat ni Sandra. Naimbaglagan ko na, tanailasin ni Sandra tiladawam iti Facebook mo. At kakaingas da kanong amin itiladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak iti nagimpakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, Papa. Auntie Irene. Manipod ita. Saan tanton nga agsinaapulos? William, ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, Manang Irene. Agyamanak kata kayo, anak ko. Agyamanak. Gaputa nagkita tamatlaangan. Iti kinabayag ti panawan. Apanagsinata, Manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso kan kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak tinariknak iti daydi agundaway.
Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi kat inaldaw nga kaslaad da mapukpukaw iti kinataok, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon latamot ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangag ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy, Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay ko mamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakanak kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, apanagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal akararagyo, iti maysa kan maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.